मणिपुरी वारी पांबी सेनेना ताबीरिबा मयामबु अमु हन्ना तरामना उक्सरी ngasisu mayamgidamaktani haiduna anuba phunga wari masa amakhaktang khudol tamjari phunga wari masa sigi maming phauchongbina lamnganu onkhiba haiba phunga wari masa si taminaduna ngayaktang pothaminasi thaina mamangaida khungang amada lauba nupa amaga magi nupiga masa nupi amaga lairami matam khara lairaga mahaki nupi ado layong khangdaba laina amana naduna sikhirami adudagi lauba nupa adusu phauchongbi hairibi masa nupi ado anganga oibane yum kai koibinabaga laitabane lauba nupa aduna makoigi hek yumlonabada laiba nupi atombi ama laurami matam khara lauba nupaga mahaki masa nupi aduga mahaki nupi atombi aduga imungi laita laira kaya tathok tasin taunaduna matam khara lauba nupa aduga mahaki masa nupi phauchongbi hairibi nupi masa aduga nungaina palami nongmadi lauba nupa aduna patanga phaba satpada linna siklami adudagi lauba nupa ado matam khara naramlaga sikhirami adudagi lauba nupa ado sikhibadagidi phauchongbi kaubi nupi masa ado numit chuppa mahaki mapa lauba do ningsingduna takaplami adudagi mama atombi adusu mahaki nupa lauba do sikhibadagidi mama atombi aduna matam laiba khibikta hingchabigi pukchel chelaklamni aduga matam laiba khibikta phauchongbi hairibi nupi masa adugi asoi angam yengduna ta lairami nongmadi mama atombi aduna masa nupi phauchongbi da hairami ibema nama ngasidi hakchang su kaya ngamde aduna patagi lemlai nga phring phring chongba phabada ngairiba lemlai nga chaningi hairedo adudagidi mama atombi gi wa tabada phauchongbi kaubi nupi masa aduna hairami ngasidi numitsu tasilakadawre aduna hayeng ayuk yenda anganbada haugatuna pata satuna lemlai nga ado faraga thonglage haina phauchongbina mama atombi aduda haijarami adudagi masa nupi phauchongbi gi wa ado tabada mama atombi ado mai hauna saukre mamai thangdadi mama atombi aduna aigi chinthaktasu khumba sai lairamba maihum aduna phauchongbi kaubi nupi masa aduda surami ngaihak lairagadi nupi masa apisak ado maigi maisa khangba ngamdaduna apokpi mama bu kauduna tengthaduna kaplammi mama atombi aduna amuk mama apokpi kauduna kappa sai haiduna masam khuda paiduna imungdagi mapalomda inthok pirammi phatrabi mama atombi ado imunglomda parap parap sangkhirami aduga thong ado lonsin khirami adudagi dinupi masa apisak ado amuksu apokpi mama bu kauduna kanna kablaklammi matam aduda nongmadol thakta thokliba thaja mahaksu nupi masa aduna kapliba do tarami aduga thaja mahaksu mapi sadum sadum ta aduna kaplami nupi masa aduna kapado toklam daba aduda thaja adusu miram lenda kumtharaktuna phauchongbi hairibi nupi masa adubu thembirami aduga matha nungda konduna nupi masa apisagado sumbirami nupi masa ado nungaina tumkhirami ngaihak lairagadi nonganduna nupi masa apisagado tumlamadagi haugalaklammi aduga mama atombi ado laibra haiduna kina koyeng yenglammi adudagidi ngasai yum manungda sangkhriba hatabi mama atombina mapalda tholaktuna masa nupi phauchongbida tungol segaiba ama pirami aduga patta satuna lemlai nga pharu so hairedo mama atombigi wa tabada phauchongbi kaubi nupi masa ado kiman khiduna tungol segaiba do paiduna patta lemlai nga phaba satkredo adudagidi mama atombi adusu masa nupi ado laklaga nga ado charagani haibagi wakhalda phunga nakta sangduna maijau thaba haukredo asomda kamdauri nupi masa do nga phagani haiduna satkhraga u amagi makhada ukhada waraduna tumduna laithokredo ngaihak lairagadi nupi masa do tumlambadagi haugalaklammi aduga nupi masa do nga phaba amuk chalami khara chalaga
खोंजाव अमगी मयादा nganoi khara iroiduna sanabado phokchongbi kaubi nupi macha aduna urami mado ubada phokchongbi hairibi nupi macha do yamna haraurami aduga nganoi mama adusu phokchongbi hairibi nupi macha adugi mamagi thawaina onba oirami mahakna nganoi adugi manakta parap changsilami aduga makutna nganoi mama phagadabagi taurami nganoi adusu masani khangaklami ngahak lairagadi nganoi mama ado mapi taduna kap ubada nupi macha aduga mama nganoi aduga amuk kapminarami ngahak kapminaruraga mama nganoi aduna macha nupi phokchongbi da hairami ibema nahak ko kadai da satluribano nga phage laklibara namadi khongjao sigi maya da laibase onthokna wareda nganoi mama gi wa do tabada masanupi aduna mama nganoi da hayakledo ima ai mafam kaidasu chaluba nate ima atombina aibu phubu seiba tauduna patagi nga faru zo haiduna ai laklibani haina mama nganoi da wari wakhong singado amatsi thadana liredo mado tabada amuksu mama masa putna kaminarami aduga mama nganoi aduna mafam aduda laibado yamna wareda haiduna masada mahakku phaduna puro aduga mafam chaba jaga amada mamabu lona yoktuna thamu haina takpiredo asomdana amuk tamdauri hattabi mama atombi aduna ngasai phunganakta sangduna maijau thaduna masanupi lakpaga nga sagani tauramba aduna sauman khiduna phunganak mayada tumduna laithokredo asomda amuk mama masa punna kaminaruraga nupi masa aduna mama nganoi adubu tungol manungda hapchinduna mayum tana puraklami matam khara lairaga nganoi aduga masanupi aduga su mayum aduda thunglarami masanupi aduna mama atombi adu laibra haiduna yamna kina jenakha lokha koini yengduna lairami matam aduda tungol manungda yauriba mama nganoi adusu kiduna tungol manungda chonglammi matam aduda phunganak mayada tumladuna lairiba mama atombi adusu khangboi lakpoi haugatlammi masanupi phokchongbina mama atombi aduna mit ani aduna sathoklage haibagi matagum masanupi aduda mama atombina chai thangbu tauduna masanupi gi makhutta pairiba tungol ado mulladuna tungol manungda yauriba mama nganoi ado lauthokuna semlaga thongduna sathokredo nupi macha aduna nganoi mama sathokkibadagidi nupi macha ado san iroi khongbadauna tharo onduna oladuna mama nganoi ado kauduna yamna kaplammi ngaihak lairagadi macha nupi phokchongbi mama nganoi kauduna kaplingai tanja aduda phatrabi mama atombina parap changsilakduna macha nupi aduda sai thangba tauduna pul ama piduna tureldagi ising solucho haina amuksu masanupi aduda hairami mama atombigi wa tabada masanupi ado kiman khiduna turelgi ising sokpa lakbada atiada paiba lamgi nganu khara phokchongbi kaubi nupi masa aduna hek ururedo mado ubada nupi masa aduna khalami aisu makoi dauna paiba ngamlabadi ima atombina aibu hu chaiba tauraroi haina nupi macha aduna lambi da wakhal khanna lakpada laina tambana ama mi oibana ama haibaduni matam aduda lamnganu mayam ama turel aduda iroiduna sanabado nupi macha aduna urami adudagidi nupi macha phokchongbina turenda para kumthaduna ising soke taubada turelda iroiduna sanariba lamgi nganu maraktagi amana ita nahakku mafam kaidagi lakpano kanagi masa masuno lamnganu gi watabada nupi masa phokchongbina lamgi nganu aduda amatta chithadana wari liredo nupi masa adugi watabada lamgi nganu ado yamna nungairamde makoi sing ado loina kaplammi mamai thangdadi lamgi nganu sing aduna nupi masa phokchongbida ita ngasidagi nahakka ikhoiga ita sanarasi aduna aikhoigi marakta tilladuna singdol amadagi singdol amada paiminasi hairaklammi lamgi nganu mayamgi wari sing tabada
नुपी मचादो यामना हराउरमी अदुदगी लमगी nganu mayamgi maraktagi nganu amana amuk hairedo ita nahakna purakliba pul aduna aikoina iroiduna sanariba turel asidagi ising soktuna pukho aduga nayum hek yaubaga ita nahakna ne ngasidagi numit tareni chumna iruja thou aduga numit tareni hek suba numit adu deita nahakse aikoigi isak ase olagani haina lamgi nganu aduna nupi macha phokchongbida hairaklammi makhoi wari sing ado tabada nupi macha do haraubgi ngamkhai laikhidre nongthaktagi lemna thadarakpa mani khunbaga chap manakhredo nupi macha ado ising yawba pul ado puduna mayum tahna laklammi matam kharagi matungda phokchongbi mayum aduda yausilaklammi matam aduda mama atombi adusu sak thonggadabagi sem saduna lairammi mama atombi na masanupi ado lakpa ubada masanupi gi makhutta pairiba ising pullado mulladuna ising aduna iruja thokredo adudagi di phokchongbi ado mathwai yamna nungaitana kablammi nongmadi mama atombi ado makhoi gi laikai gi in chingba tanani haiduna satkhringai tanja aduda masanupi phokchongbi na pul ama paiduna turel da ising sokpa do amuk chatkhredo ngaihak lairagadi turel adu da yoraklammi nupi macha aduna turel adu da yorakpa matamdadi lam nganu amata lairamdre adudagi di nupi macha aduna mathwai nungaita turel adugi lairai mayada phamlingai tanja aduda lam nganu singado turel aduda amuk pairaklammi mathwai nungaitana turel adugi lairai mayada nupi macha phokchongbi aduna phamningai lamgi nganu mayam aduna nupi macha adugi manakta sangsinduna ita nahaku kari amuk tawrabage nungsuk nungsana na lairibado haiduna lamgi nganu mayamna hanglakledo nupi macha aduna thokkiba wari singado amata sithadana wari pumba lirammi adudagi nupi macha adugi wari aduda lamgi nganu singaduna yamna nungairamde makhoina mangonda aronba wari kaya takpirammi aduga lamgi nganu singado turel aduda kumthaduna magi machinjak thibana thiba iroibana iroiba tawduna amuk sanakirammi ngaihak lairagadi nupi macha adusu turel adugi ising ado amuk soktuna lamgi nganu singi wari singado ningsingduna harau harauna mayum tana lakledo nupi macha ado mayum yausilaklami ising yawba pullado safu macha amada khaidoklaga lonna cheksinna thamkhredo ngasai laikaida in chingba tanani haiduna chatkiba mama atombi adudi in chingba haitaduna mathwai yamna nungaitana mayumda amuk laklammi imungda sangduna phamungda hipkhirami matam aduda nupi macha aduna khalammi nahan makhai ima atombi ase aingonda phu saiba tawbani adubu ngasidi kari tawraba jano haiduna masinda murum sonduna lairammi ngaihak lairagadi numita silakuna nupi macha ado imungi kolik wairam khara senglaga waraduna phokchongbi kaubi nupi macha adusu phamungda changduna tumkhirami nonganduna ngarang mathwai nungaitana phamungda changduna hipkhibi mama atombi ado amuk haugatlammi aduga wa amata nganglamda in chingba amuk chatkirami nupi macha adusu haugatuna mama atombi ado laibra haiduna kina yenglammi imungi thaba ingkhang khara taramlaga ngasai mahakna lochinduna thamkiba ising pullado uthoktuna iruja thokle asum tauna mahakna ising pul macha aduda khaido hauba ising ado yanduna numit tare ni chupna mama atombi khangandana irujarami asumna tare ni suba numit adugi irujabado loiraba matung ngaihak lairaga amuk phokchongbi kaubi nupi macha do ngaihak lairaga nganugi makhong olakledo aduga ngaihak lairagana amuk makhul ani ado nganugi masa palaklammi ngaihak lairaga amuk makok ado nganu makok olami adudagi phokchongbi kaubi nupi macha do lamgi nganu haiba usek ado oirammi matam aduda atiyada lamgi nganu khara chakta ba pairaklammi madu hek nupi macha aduna ururedo
ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯝꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯑꯣꯜꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯝꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥꯅꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯅꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯉꯥꯅꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥ ꯐꯧꯆꯣꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯂꯝꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯑꯣꯜꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯃꯇꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯤꯛꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯂꯥꯡꯈꯣꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯝꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯟ ꯆꯤꯡꯕ ꯇꯥꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯏꯟ ꯆꯤꯡꯕ ꯍꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯇꯥꯕ ꯁꯥꯖꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯐꯨꯒꯗꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯐꯧꯆꯣꯡꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯁꯥ ꯀꯩ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯈꯣꯏꯗ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯐꯧꯆꯣꯡꯕꯤꯅ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯣ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯝ ꯉꯥꯅꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯁꯤꯠ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯂꯪꯖꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯇꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ, ꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯇꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗ, ꯎꯆꯦꯛꯂꯛꯇꯁꯨ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯋꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤ꯫